Kardom kadokowi. Welcome back to my channel Sirvomu vlogs. Lasi pini vlogs bang ke special la bang ke li Karbi tum ke pini ke Hacha Kekan ke pangceng lo. Lasi kadokowi panta Hacha Kekan na Kardom and happy Hacha Kekan. Lasi nili tum non difu manja ke CS John pen Hacha Kekan Charlie bom pini isi program do la bang ke KCS Central Committee asai hemalong si pini Hacha Kekan doji. Asika dogo we sitami labang so Hacha Kekan vlogs bang nangkelang don pajut hutha. Non bang ke adim nang le lo lasi adim nang le pe no e Kekan kiceng lo lasi Kekan le lang du nang di ado ko non mai tar lang so sido lo lage Central Committee office lasi Kekan dala so theng no malo ka han ko la so ba mi ma kun chang ma to chali a jai di thare ben sa mi nam nang yo puge sa er kopi pen lo goi jo la phirui lo ha okay la pen thu do thulang la bang ke ri phal kong bolo ti da do jo la pen jo break jo la tum la sini ke thom pangui lo te ke chu bang chu mesen ko la pen la ke chu hot la sa bang dindun kruk kruk lo pulo te asa po chu mesen lang pom pen son te lang misen tadi kalang lo sita men non bang ke pong man kali der lo jo la bang anta kicho hola han mi bang ke phurui pen ro phakong la bang Karbi tum pini lang so ke jun ike kenang sor bek han mi lo pe kalang lo Kardom kadogo we jo non mai chelar phak lo men ajo lo di athema pamo ben kelang bang ke lake daralang solong Kekan po sitame puthot Hacha Kekan isivet vlogs ke batahini thome langle matidi lasi isivet hola Kekan e 13 arni la pen pini ke 15 lo lahini pachero rup si non mang ke Hacha Kekan putha ke iphong wet si paklang dat po lasi nilitum dipu benewang dopik nampaklang po sitame non nilitum kewang rapet ke nilitum e bait pen siwang mati lasi bang hini nilitum labang ke yo lapu Kardom yang jodong Clement bom member dutun bom lo nilitum e di MZ mate di phuman jak ke CS John long klem rapet non bang e get penang lut elo la sinon bang e nilitum di phuman jak ke CS John pen ke kano ji arisoi jang tum la hello non mai ke kano ji phanji jisik ding dang lo la si non bang ke budam e pote green room boteng lo setame lada bang ke adon binak masih green room e kalilo setame risoi jang bang ke pasang adim la si kadoga we setame non bang e res la si nang litum ke thek long le si ke ong lang la si nang lang don bom tade ho kadoga we setame pajut huan
Iyo kuninganam, anam, dan tananam, kirianam, tapi ngomanam malawanam, anam surian surianta. Iyo jom bongkin nang lengun mesan mukong, lengun mesan manting, lengun mesan. Muki ini nang telingkang ori jaya. Yeah.